ගන්නත් බං. And we can see that still there is a hope for the TLQ Legend Esports. Federal still alive in the game. Can he take another? Oh my goodness, what a beautiful UMP shots, and down goes the second one as well as Dominato, 1 HP. Down goes 1v2 situations complete by Federal. He's got some backup, and we can see after a superb comeback for the battlefield, Federal giving a super punch. You can second match. බලමු මේ පැත්තේ මොකද වෙන්නේ කියලා guys. මම හිතන්නේ හොඳ බැටල් ෆීල්ඩ් එකක් තමයි අපිට බලා ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. ඉතින් ෆයිනල් බැටල් එකට යන්න කලින් අපි සයිබර්ගේ පැත්තට යනවා. මොකද වෙන්නේ කියලා බලන්න සයිබර්ගේ පැත්තේ. ඔව් කිරි මං හිතන්නේ මේ පැත්තෙන් TLQ Federal versus Lucy මං හිතන්නේ ෂොට්ගන් S12K fight එක ස්ටාර්ට් කළා. ඒත් එක්ක මං හිතන්නේ TLQ Federal manage කරගත්ත මේ පැත්තෙන් Lucy ව බලන්න නෙමෙයි. උඹට පේනවා නෑ එතන. මා කවුද බං කවර් ප්ලේයර් ගන්න මේ ළඟ ගහනවා. නෑ දැන් බලන්න. එන්න. ඌ නවත්තලා ගහන ඌට.